ka urek, cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuah dilabuni di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Dari Ampang ka Pasa Alai, suok jo kida bataman bungo, karano jadual lai sasuai, malam kini kito basuo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tadi ndak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Pampangan jo Tugu Galam, jalannyo rancak basimpang duo. Tarimo kasih apak-apak, ibu-ibu, para remaja nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Kareh aminnyo. Mudah-mudahan kito sadonyo masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Raudhah, Alai Parak Kopi, Kecamatan Padang Utara. Yang kita hormati seluruh Bapak RW, Bapak RT, pengurus masjid, musala, masjid tetangga, musala tetangga yang ada di Padang Utara dan Kuranji. Karena kecamatan ini bertetangga. Mudah-mudahan seluruh jamaah yang datang, yang berpartisipasi untuk memeriahkan tabligh akbar kita malam ini, diberi pahala oleh Allah sabanyak langkah kaki kamari. Amin. Yang kita hormati Bapak penyandang donatur pembangunan Masjid Ar-Raudhah. Alhamdulillah, masjid yang megah ini sudah dapat kita nikmati. Saya rasa tidak ada alasan lagi bagi orang yang bertetangga di masjid ini yang salat di rumah juga. Lebih-lebih laki-laki. Salat laki-laki itu disuruh berjamaah di masjid. Kalau laki-laki nan rajin salat di rumah, laki salehah namonyo. Lain namo laki-laki disabuik salehah? Indak, yang salehah itu perempuan. Mudah-mudahan di mana pun kita tinggal, ndak nak ka datang ka Raudhah, di musala ma tetangga awak, ramaikanlah musala dan masjid itu. Kemudian yang kita hormati, Ananda Kamtibmas, yang menjaga ketertiban masyarakat, dan orang yang menjaga tu lebih banyak dari masyarakat. Jadi, kalau masyarakat membantu tugasnya, akan minimal untuk manjago kotak musajik jan dimaliang urang salah. Iya kan? Coba bayangan, Pak, baralah ka dosonyo tu, Pak. Urang mamasuakan infak ka dalam untuk kesejahteraan apa saja kegiatan yang ada di masjid. Atau diambil oleh seseorang untuk belanjanya. Ah, inilah yang disebut oleh Allah, "Ulaika kal an'am." Mereka itu sama dengan hewan, bal hum adal, bahkan lebih sesat dari hewan. Ado ndak kabau mancilok kotak musajik? Ndak ado. Nan ado tu urang. Jadi, manusia yang tidak terkendali nafsunya lebih sesat dari binatang. Jadi, kito jago basamo-samo nagari awak ko, jan disarahan se ka baliau nan karajo di kepolisian, di Satpol PP. Satpol PP ko napa? Ndak samparono nyo bakarajo tu. Baru itu, kalau banyak urang manggaleh, inyo nan dikaja urang, lari nyo Satpol PP ko. Kalau Satpol PP ko nan banyak, nyo angkek gerobak urang manggaleh tu. Atau mangko namonyo Satpol PP, Kesatuan Polisi Pontang Pantiang. Ya kan? Ha, kadang-kadang pamong, namonyo? Pamong praja, kadang-kadang pontang pan, buruak larinyo, nyo kaja dek pedagang jo pisau. Itulah. Tapi kalau awak samo manjago, tahu tata tertib, ya kan, tidak emosional, sabar, negeri ini akan aman. Kita doakan begitu hendaknya, supaya beliau-beliau yang kita amanahi menjaga keamanan itu tidak terlalu berat tugasnya dengan bantuan kita bersama. Karano gala awak sadokonyo rancak, ambo sabuik ciek-ciek yo. Kalau niniak mamaknyo di Kuranji, di Padang Utara ko, sia niniak mamak tu? Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuah dilabuni di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ha. Tidak akan ada niniak mamak tu mangumuahi kampuang. Nyo badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babuah kato nan bana. Ha, itu niniak mamak tu. Kemudian pemuda yang terdidik ndak akan terjadi, ndak akan berubah jadi preman. Karena apa? Pemuda yang terdidik itu apa? Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panunggu tamu ateh rumah. Nah. Ndak mungkin dia berkhianat ke kampungnya. Kalau pamudi, bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko anak gadih ko lahia dulu, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Akhirnya anak gadis itu akan menerima estafet dari ibu-ibunya yang telah tua, dialah yang akan mengendalikan bagaimana negeri ini. Kalau perempuannya baik, maka negeri akan baik. Kalau rusak perempuannya, maka negeri ini akan rusak. Karena apa? Karena hanya perempuan yang disebut hawa nafsu. Lai ado Adam nafsu? Ndak ado. Nan ado tu hawa nafsu. Jadi, jagolah diri kalian nan mudo-mudo, nan gadih-gadih ko. Jan gampang jo pitih nan diparagoan urang, dan jangan gampang mempergauli seseorang, Kita harus bijak, kita harus mengerti mana batas-batas kehidupan yang wajar kita lakukan. Kalau anak gadih alah rusak akhlaknyo, samo jo payuang tagajai pasak. Indak ka kambang, kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Jadi, kalau payuang lah tagajai pasak, lai bisa jo dikambang? Indak, lai rusak, indak bisa. Kucuik a gunonyo. Sabab payuang tu kalau ari paneh tampek balinduang, kalau ari ujan tampek bataduah. Kini payuang ko nan tagajai pasak. Baitulah anak gadih kalau rusak. Ya kan? Jadi, kalian kalau ingin menyalurkan nafsu biologis, cinta ke lawan jenis itu biasa. Tu tandonyo normal. Tapi nikah dulu. Sudah kalian nikah tu, ndak kalua-lua dalam biliak 3 bulan, ndak ado urang ka mancurigai. 3 bulan lalok sajo suami tu dalam. Kan mandi, tampek mandi kan ado kamar mandi dalam, ndak kalua-lua. Ndak ada orang yang akan marah karena telah ni. Tapi kalau ndak nikah, melakukan hubungan biologis, kalian ndak ubahnyo samo jo kuciang pancilok samba. Raso ka tibo tangkai sapu di kapalo. Maka cucu-cucu saya nan gadih-gadih, nan di SMP, nan di sanawiyah, nan di SMA, jan gampang jo muluik manih urang. Jan tapadayo jo pitih urang banyak. Karano padusi kalau mancilok pasti mambao, laki-laki kalau mancilok ndak mambao. Ingat itu. Lai tadanga di kalian tu? Nah, itu nan paralu. Jan payah mangecek sajo den. Jadi, malam kini kito memuliakan tahun baru Islam. Nah, ya kan? Tahun Islam ko indak panduto, tu paralu ambo tarangan dulu. Baa indak pandutonyo, pabilo batuka tanggalnyo, pas surang azan magrib tadi, lah barubah siang jadi malam, baru barubah tanggalnyo. Dan dia jadi ukuran perjalanan manusia. Iya kan? Kalau urang ka lauik, ari kalam ikan banyak. Tapi walaupun ikan banyak ari kalam, kalau co iko latak posisi bulan, ako badai gadang. Mako tunggu lu sajam 2 jam. Itu pedomannyo di bulan, ndak di matoari. Maka tahun Islam ini, di samping namanya tahun Hijriah, disebut juga tahun Qamariyah. Ibu kalau batanyo ka kawan, misalnyo ado kawan ko ka mamparalekan anaknyo, bulan a ka baparalekan anak, kan baitu? Iya kan? Bulan Muharram, cek. Di ka pabilo? Ambo bulan Jumadil Awal nanti. Bulan a. Ndak ado urang batanyo, matoari a kau ka balaki, lai ado? Ndak ado, bulan. Iya kan? Jadi tahun Hijriah ini dihitung dengan peredaran bulan. Rasulullah mengeluarkan hadis beliau, tahun hari-harinya di Hijriah tu ndak ado nan sampai sabulan tu 30 hari. 29 koma sekian. Makanya ketika Nabi hidup, beliau itu kerap kali puasa Ramadan tu 29 hari. Ya kan? Kalau tahun Masehi itu pambohong. Ado hari 31, tarima dapek dinyo. Ado hari 30, ado hari 29. Ado nan parah nah, 28. Batuka tanggalnyo pabilo? Kutiko urang mancilok jawi, tangah malam maniang. Tu batukanyo. Tahun Masehi ko nyo paolok-olokan awak, nyo pamudo awak. Tahun Hijriah, nyo ingekan awak lah tuo. Saya lahir dengan Hijriah, hari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah, tahun 1372. Jadi, dengan Hijriah, umur saya sudah 75 tahun. Dengan Masehi, 10 Juni tahun 1952, Baru sekarang 73 tahun sebulan. Jadi tahun Hijriah tu nyo ingek awak lah gaek. Tahun Masehi nyo pamudo awak. Iya kan? Ah, kenapa tahun Masehi ko nan dipakai? Karano awak tajajah di urang Masehi ko 350 tahun. Urang gaek ambo ndak amuah nyabuik tahun Masehi lo, Pak. Ah, tu, tahun Belando. Tahun Belando je. Nan tahun Islam tu tahun Hijriah. Abih tu pengaruh penjajah ko. Sampai kini, sistem penggajian awak, sistem pengkalenderkan awak di Indonesia ko maikuti Masehi. Minimal satiok pribadi awak, sajak ambo kecekan ko, carilah jo HP Android beko tahun bara lahia jo tahun Hijriah. Kalau ndak pandai pagunoan HP Android tu, karayoan ka cucu. Cucu kan santiang maotak-atik tu. Tolong carian lahia angku jo Hijriah. Ndak sarik iyo doh, Pak? Iya kan? Untuak a dicari, Ustaz? Supayo awak tahu lahia jo tahun Islam. Lah bara lamonyo Belando tu lari di nagari awak? Sajak tahun 50, kan ado agresi kedua baliak setelah Japang kalah. Atu kalahnyo di perundiangan lai. Tahun 50 nyo angkek kaki di Indonesia, bara tahun kini tu? Lah 55 tahun. Tingga duriannyo se lai. Ya kan? Itulah durian Belando. Kutiko dijajah Japang, abih nagari awak ko bansaik. Bareh nyo buang ka dalam lauik. Gulo nyo buang ka dalam lauik. Akhirnya Jepang itu kalah, se-Indonesia nyo tinggaan, nan tingga lai kini lubangnyo sadikit tinggi lai. Lubang sandalnyo ado siko nampak dek ambo tingga. Sandal Japang. Jadi nan mudo-mudo, karano kalian rato-rato ba-HP Android, carilah tanggal lahia awak di tahun Hijriah. Sadang urang gaek ko bisa jo nyo cari, ya. Lah gaek mah. Iya kan? Lah banyak palupo, tapi bisa jo dicari. Untuak a? Karano Hijriah tahun Islam. Ah, nanti ibu-ibu, bapak-bapak baminantu, di surek undangan, buek lo tahun Hijriah. Di sampiang kito mambuek Masehi. Nah, kini lah saparo bulan Muharram ko. Sekarang sudah tanggal 15 Muharram. Aculah caliak kalua. Kalau ndak bulek bulan beko, karek talingo ambo. Acu itu Hijriah tu batua parjalanannyo. 15 bulek, ah, beko susuik-susuik lo baliak tu. Lah ka ampia abih nah, tingga bantuak sabik sajo. Ya kan? Ah, begitu indahnya tahun Islam. Nah, anan hijrah tu bahaso awaknyo, ah. Pindah. Ha. Ambo, kampuang ambo di Baso, ibu-ibu, bapak-bapak. Lah pandai ambo ka ladang ka sawah, karano urang gaek ambo urang tani. Sampai batani mananam timbakau, manyaiknyo di dangau, atau lah pandai ambo. Itu kaputusan urang batani, kalau lah pandai baladang timbakau, bisa manyaiknyo, kemudian maampainyo di samie, manjamua, maambun malam, nan untuak rokok tu, ah. Tapi nan untuak rokok ko kasa saiknyo mah, Pak. Ah, timbakau dulu tu aluih tu. Iya kan? Tapi kaum muslimin, ambo pikia-pikia, rancak jo awak hijrah. Ambo tinggaan Baso tu, tibo ambo di Padang. 3 ari se manganggurnyo, dapek karajo di PT Armak. Tu perusahaan rotan. Manajernyo urang Jerman. Iya kan? Ha, di bawah-bawah manajer tu supervisor urang Cino, kulinyo urang Minang. Nan awak ko tatap kuli sajak dulu, Pak. Iya kan? Alagak nak tangguang gadang tu. Ini, Pak. Rokok Samsu lah tu, Pak. Ah, gaji 125 sahari. Iya kan? Ha. Kaum muslimin. Ha, tu. Jadi, ciek masin di PT Rotan tu, itu baduo karajo, laki-laki ciek Padusi ciek, Armak tu Andalas Rotan Manufacture. Adi kami, kami tuka aratinyo. PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Adi ambo ndak dapek bini kutiko karajo tu sinan tu. Bab itu, nyo pindahan ambo ka Mangatam Manau. Mangatam Manau tu ndak ado kawan nan padusi sinan. Alah itu se awak sorang. Bantuak baruak ndak tajua. Kan? Tapi Allah manolong, sudah tu dapek karajo di PT Semen Padang. Pabilo ambo baranti? Lah 35 tahun karajo, ambo baranti lai. 35 tahun tu lah panek, Bapak. Ah, baranti lai. Lansuang bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Itulah kalau urang lah pensiun. Nah, akininyo sambuang dek Allah jo mangaji. Sajak pabilo ko? Sajak tahun 83. Jadi dalam karajo, ambo lah mangaji-ngaji ko juo. Kalau ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan, walaupun ambo urang Bukittinggi, dima jalan tasalek di Kota Padang ko jaleh. Mungkin jaleh daripado urang siko nan tak pajalan. Nyo di Padang ko kampuangnyo, tapi ndak pajalan. Di Tarandam, di Tarandam se. Di Gunuang Pangilun, di Gunuang Pangilun se. Lai jaleh ka Indaruang nyo? Ndak. Ambo samaso mudo pai wirid ko jo motor. Iya kan? Nyo motor se nyo. Ah, kalau ka pai ka Aia Tawa, ah, di ma nan rancak mamotong lalu. Ah, jaleh dek ambo tu. Ah, cuma sajak induaknyo maningga, ndak buliah ado anak. Kalau ndak nyo japuik dek urang, yah. Iya kan? Ayah ndak buliah pai lai. Ah, tu mangko satiok urang ma-WA kini, jawaban partamo tu lai bisa japuik antah. Ah, kalau lai ambo isi acara. Itu nan partamo tu, Pak. Kalau ndak amuah pangurus manjampuik jo maanta, ah, itu jadwal tu batal. Iya kan? Nah. Sudah tu, alai, kalau sudah ambo mangaji, lai amuah mambawa makan, cam. Ah, itu bapak-bapak ibu, itu mah tanyonyo mah. Sabab ndak, tadi ndak takaja makan lai, nyo lah tibo. Ah, kalau ndak nyo bawa, beko yo kasek nan baso. Iya kan? Ah, ini ibu dan bapak. Ah, tu nak kata. Itu saja. Lai sehat se ibu-ibu? Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat. Sehat rohani, sehat, kesehatan itulah yang menjadikan kita bisa sempurna beribadah. Kalau awak lai sakik-sakik, lai talok jo ka musajik lai? Indak. Jadi ketika sehat ini, ananda yang muda-muda, biasakanlah meramaikan masjid. Nanti kalau ananda sudah setua saya ini, kebetulan imun tubuh awak ko kan ndak samo. Ado urang 53 umua, baru nasi dingin lah nyo ambuih. Ya kan? Jadi mati itu ndak menunggu gaek. Jadi ketika kita muda, kita pergunakan muda itu untuk menolong agama Allah. Artinya kita menolong agama Allah, batinnyo kita menolong diri awak. Apo nan dibiasokan jadi hobi. Hobi jadi kebiasaan. Itulah nan ka mambawa mati nanti. Ambo lah mancaliak urang pancandu alang-alang danguang, Pak. Nyo ndak sambayang, ndak puaso, karajo siang malam ko salain dari ka parak, alang-alang danguang. Nyo bawa alang-alang danguang tu ka parak tu. Itu. Ka mati lah payah dunsanaknyo manunjuak la ilaha illallah nyo itu. Iya kan? Itu. Jadi kalau ado nanti anak-anak nan suko balap jo Honda, atau nyo ndak sambayang, ndak puaso, narkoba, ah, caliak lai nyo ka mati. Itu nyo, eng, eng, nyo karate dek malaikat, mati. Engkau akan mati dengan kebiasaanmu. Maka biasakanlah yang baik, bah. Itu yang membawa kita mati. Ya kan? Nah, ini dia. Nah, jadi hijrah tu pindah. Akhirnyo, bah, barubah ndak nasib ambo dari di Kampuang Sari? Barubah, nan jaleh na parubahannyo ko, ah. Kama ambo pai jamaah ko tatap rami. Kok tatap jo ambo di kampuang, mungkin ndak jadi mubalig. Ndak ka basobok jo urang-urang rami ko, ko dak? Ndak mungkin masuak video. A nan ka dimasuak urang ka video, urang manyabik rumpuik kudo tu. Iya kan? Ha. Abang ko amuah urang nyo danga kaji mode ko, iya kan? Tertariknyo. Direkam kaji apak ko, yo Pak, je. Ah, itu, Pak. Ah, kaji direkam ko, nyo siarkan di urang malalui satelit. Tahu ndak urang Minang di Australia? Tahu. Ha. Alah sampai ambo ka sinan. Kok jo pensiun ambo, ambo ka pai ka sinan, Bu. Pensiun 2 juta. Sewa pesawat se 9 juta. Baduo pai jo anak 18 juta. Pulang baiak 36 juta. Nyo agiah lo saku dorang isi. Nyo agiah lo oleh-oleh, nyo bao raun sabalik. Bara biayanyo tu? Ah, itu ado gunonyo awak, kalau ado anak ibu ingin marantau ka Japang, ka Bulando, jan ditagah-tagahan, bialah pai inyo. Labiah-labiah kalau inyo laki-laki, inyo nanti mandapeknyo sinan, ambo ka kawin di Bulando, Mak, ciek se pitaruahnyo. Nan Islam yo nak, nan sakidah jo awak. Itu se jan dilarang-larang. Iya kan? Nikahnyo jo urang Jerman, anaknyo tu kaum muslimin lain bantuaknyo lai. Kalau urang awak samo urang awak, so itam kaduonyo singkek lo tu. Pasti anaknyo ndak ka tinggi kuniang tu. Ini bapak-bapak. Iya kan? Bininyo itam singkek, lakinyo itam singkek lai tahu. Ha, lai. Ndak mungkin anaknyo tinggi jangkung tu. Iya kan? Nikah tu nan paralu dijago, lai sakidah jo awak, lai nyo salat. Ndak paralu urang awak samo urang awak tu. Karena dunia ini luas sekarang. Jadi, kalau ada anak ibu ingin hijrah, lapeh se nyo. Lapeh se nyo jo ati suko. Kok dapek agiah nyo pantun. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang di ulu, di rumah paguno balun. Ya kan? Ha, gadang atinyo tu. Jadi, hijrah itu akan membawa keberuntungan kalau kita hijrah dengan aturan Allah. Nah. Tapi kalau ndak jadi urang jujur awak, ya kan? Dapek nah karajo, awak ndak jujur, tatangkok korupsi. Arato nan lah ado disita, ya kan? Rumah disita, awak masuak sanksi. Jadi, apa saja pekerjaan, modal utama tu jujur. Inilah yang menjadikan Nabi terkenal sebagai manusia paripurna. Karena apa? Sifatnya yang utama tu jujur. Dapek awak karajo, mental tu rusak, oi, sansaro awak ni. Ha, tu nan katugo, ya kan? Anak-anak ambo nan ka karajo, yo ijazah asli, ado ijazah, jan nan ijazah palsu jo dimasuakan. Nyo goreng awak di urang siang malam. Apa macam kan? Ya kan? Ha, tu. Ndak tenteram awak dinyo tu. Digaduah urang taruih awak. Ha, itu karena ketidakjujuran. Alah susahnyo, ambo kok dimintak kini tu, Pak, ijazah SD nan asli, ado dek ambo. Ijazah sanawiyah, itu sekolah ambonyo, ado. Ah, dibawo itu nan dikaluaan sekolah tu, ah, susahnyo tu. Mangaro paralu dibawo ka polisi tu. Iya kan? Ha. Ni bapak-bapak ibu. Artinyo. Jadi, kaum muslimin, ada sesuatu yang dibohongkan di dalam itu. Asa bohong, malapehan kato bohong tu suatu saat jo bohong lo baliak. Itu pasti tu. Kalau awak babohong untuak malapehan diri, babohong lo baliak. Iya kan? Ha, jadi hijrahlah ka nan baiak. Kini, maso kini ko, Bu, banyak lo urang karajo di PT Budanir. Di daerah awak ko lai ndak ado urang karajo di PT Budanir? Ndak. Lai tahu PT Budanir? Kalau karajo sinan lai mah, lai tahu? Ha. Ndak banyak nan tahu doh, ambo agiah tahu. Apo Budanir tu, Pak Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Nan kecek Allah di dalam Al-Quran, hancurkan riba, suburkan sedekah. Kini bergeser nilai tu, nyo suburkan di urang rentenir, pitih babungo, nyo takan sidakah. Tadi katidiang nan jalan tu untuak infak tu. Iyo, lai bisi. Den ambo ndak ambo paratian lah tadi dah. Isi itu tu. Nan sadakah indak ado na awak bapitih bisa basidakah. Jo galak. Kecek Nabi sidakah tu saindak-indaknyo galak. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau katidiang tadi lalu, baitu sajo kecek katidiang, katidiang. Katidiang tu lalu di muko awak. Lai isinyo? Indak. Jadi katidiang tu lalu di isi awak, isi. Adonyo nan purak-purak lalok, katidiang lalu ko. Nyo caliak sajo suduik mato. Lah talampau katidiang tu, ko nyo jago baliak. Sia nan nyo kicuah ko yo? Sia nan nyo kicuah? Dirinyo. Ado ndak nan tahu, nan tak basidakah, lai ka tahu ka iduik sampai pagi? Apak nan lah maisi katidiang tadi, ndak baa mati pagi lai tu. Sabab lah basidakah. Anam sampilik kariang ko. Ndak ado basidakah sajak pagi tadi tu sampai ko tu Isya kini. Bisuak nyasa kalau mati pagi. Ya kan? Atau nan kaduo, kalau awak maresek saku tu, nan ma nan taambiak partamo, itu masuak ka kotak infak. Lah taresek nan merah tu, pernah ado urang tapikia dinyo sadang pitih ko kalua. Baiko jua lo den bali rokok. Anyo tuka jo angka T10. T10 ko nyo masuak kotak infak. Nan 100 ko ndak nyo masuak ka saku baliak doh, nyo pacik-pacik jo tak. Ndak takana se doh. Nyo pacik-pacik, ilang. Iya kan? Ruponyo kutiko urang manyorakan jo mik musajik ko, inyo tacirik dalam WC sambia marokok. Anyo iduikan aia karan tu gadang-gadang. Tu ndak tadanga urang ngecek doh. Lah ampek kali, limo kali diumuman urang, jamaah kalau ado kahilangan pitih 100.000, datang ka pak pangurus. Ndak ado, ndak ado datang. Beko lah sudah nyo lah kalua, nyo bitu-bitu. Ada, ilang pitih 100.000, ceh. Alah ampek kali disorakan urang sonta ko, ceh. Tak ado urang punyo doh. Bamasuakan se ka kotak anak yatim lai, ceh. Inyo nan punyo pitih tadi lai dapek pahalo? Indak, Pak. Karano nan nyo masuakan 10 tadinyo. Kiro nan 100 nan lah taresek partamo tu ilang. Urang lain nan masuakan. Urang nan dapek paha. Lai tadanga dek ibu carito ambo tu, tu? Jan galak ka galak, eh. Iya kan? Nan ma nan taresek pitih tu nan 100.000, itu masuakan ka infak tu. Jan dituka jo nan 5.000. Ilang beko itu, nyo lupo se awak dek Allah. Nah, jadi hijrah ko baa nak labiah baiak iman awak. Ambo tarangan saketek yo. Kalau karajo awak mamparanak pitih jo, karajo di bank ampek anam, disalangan ampek, dimintak bayia no, ha? Anam. Ya kan? Panyabab utamonyo riba ko, ha, ko. Dek ndak amuah maantian utang. Ya kan? Cubolah awak ndak barutang. Ndak ka ado makan riba. Atau Nabi managahan dulu, ndak ambo doh, "Iyyakum wad-dain." Jauahkan diri engkau dari utang. Ambo lah duo mambali oto, Pak, ndak ado nan oto baru doh. Oto second sajo. Kalau baru harus bautang. Iya kan? Ndak ado nyo selidiki di urang tu, oto usang, oto ustad mah ndak ado doh. Taturuik jo kampuang dek nyo, bisa jo ka Pakanbaru. Iya kan? Nah. Ado awak kan nafsu ko nan tak terkendali. Ado utang, ado utang ko babungo. Iya kan? Sia nan mamuloi utang babungo ko dulu urang Yahudi. Lah tapangaruah urang Islam dinyo, nyo baranti lai. Kini Yahudi tu ndak ado mambuek pitih babungo, Bu. Dinyo baa mampabarui produk supayo dibali urang. Tu kini. Ndak ado pitih bungo lai. Urang Islam lah banyak mampabungo pitih, cek. Iko ladang di awak, cek. Iya kan? Suami awak karajonyo sarabutan. Awak bautang tinggi siguluang dari baban, gadang pasak dari tiang. Iya kan? Ha. Gajian inyo tanggal 29, tanggal 30 lah abih. Karano pambayia utang se, utang ko babungo. Talaik mambayianyo, bungo ko babungo. Jauhkan dirimu dari utang, kata Nabi, fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Urang banyak utang tu ndak aman nyaloknyo malam. Iya kan? Malu siang hari. Cubolah awak barutang di lapau tu, sadiambiak sinan, dijanjian ka lah gajian. Kirolah gajian awak manimbun utang nan lain lo. Lai lanteh jo angan pai ka lapau tu baliak. Indak, kok ka lalu sinan maungkuak-ungkuak tu basawok muko jo salendang. Kadang-kadang urang lapau ko nyo ndak tahu sabananyo, cuma nyo batuak. Awak takajuik sorang tu. Urang barutang tu pasti takajuik kalau urang lapau tu batuak. Kalau nyo lalu ka sinan. Iya kan? Itu panyakik utang tu. Indak stabil danyuik nadi awak. Hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Susah engkau lalok malam dan malu siang hari. A dosonyo lai. Urang makan riba, bia nan maagiah riba, nan tukang pinjam jo urang nan maminjamkan. Ya kan? Nyo dek ado transaksi tu, mangko bisa, Bu. Kalau ndak ado awak maminjam, lai ka mungkin awak nyo agiah urang bungo. Ambo tiok ari masuak HP ko, utang ringan, bungo ringan, utang ringan, bungo ringan. Ndak ado nan ambo tanggapi ciek tu. Itu saja. A nan ka ambo utang lai. Pensiun ado 2.142.000. Iya kan? Tiok sudah mangaji ko nyo agiah urang amplop. Iya kan? A nan ka ambo utang. Iya kan? Ha. Bajulur-julur se ndak amuah ambo doh, Bu. Sabab julur-julur tu bautang jo awak. Cubolah awak main julur-julur kini 25 urang. Awak manarimo partamo. Bautang ndak awak ka nan 24 urang? Ha, itu. Ako mati apo? Lah banyak tajadi urang nan gali julur-julur ko, kalau manarimonyo tu, 3 hari sudah tu nyo pindah jo oto cigak baruak malam. Nyo tinggaan kampuang tu ndak jaleh kama painyo. Iya kan? Dek mangicuah, bapak-bapak, tadanga se kaba ka kampuang tampeknyo tingga lamo tu, si anu maningga di batang aia digigik ula. Ai cek urang, iyo, nyo malarian pitih julur-julur tu macam. Karajo nan buruak pasti balasannyo buruak. In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Ya kan? Kalau engkau berbuat yang tidak baik, kejahatan itu akan kembali juga kepadamu. Jan ibu caliak jo aia tu, ndak untuak ibu tu doh. Kamari se mancaliak. Itu untuak ustaz tu sababnyo mangecek. Masinnyo paneh, oto mogok ko, a nan ka diagiah aia. Ini. Bu, kamari se mancaliak. Jan mancaliak ka nan lain-lain. Ya kan? Lah, taruih. Urang makan riba, nanti di mahsyar alun masuak narako lai ko doh, Bu, ah. Di mahsyar, kapalonyo ka bawah, kato Nabi, wah, ndak kato ambo doh, kakinyo ka ateh, paruiknyo bakilek bantuak kaco. Nampak isinyo di dalam. Isinyo, ula, kalo, sagalo binatang babiso. Itu isi paruiknyo. Mamakiak-makiak, kapalo ka bawah, kaki ka ateh. Tapi nyo ndak sadang joga tu doh. Cuitu nyo jadian dek Allah, urang makan pitih babungo. Jadi kalau ado ibu nan datang ka musajik ko nan paraktek itu, ubahlah parangai lai. Itu nan dimukasuik hijrah. Nah, kemudian batanyo ambo, banyak jo urang ambo tanyo, Pak. Urang Islam ndak salat. Nagari awak siko kini ko kan rapek rumah ko. Banyak rumah kan. Ado ndak urang Buddha di musajik awak ko, di tampek awak ko? Ndak ado. Urang Hindu? Kristen Ortodok? Kristen Vatikan? Urang Islam ndak salat? Ambo mausulkan, kalau awak Islam ndak salat, baranti sajolah dari Islam. Ndak ado gunonyo tu doh. Karena menghentikan salat bagi urang Islam, kok urang kafir tu lah jaleh jo tu mah, Pak. Urang Islam nan tak salat, gadang dosonyo maninggaan salat dari zina. Orang bergaul laki-laki perempuan tanpa nikah kan zina tu. Alah bia gadang dosonyo maninggaan salat dari zina. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, samo bapasanlah awak ka anak gadih awak, anak bujang, pakaro salat ko. Inyo lah babini, lah balaki, Ustaz. Anak kaik ndak putuih, tali ndak sakah. Anak ndak ado mantan. Nan ado mantan suami nan lah carai jo awak. Mantan suami, mantan, anak ndak ado mantan. Ambo, anak ambo marantau di Jawa, cek, tu ambo ingek taruih. Alah salat, Nak. Ya kan? Lah 43 umuanyo. Kan ndak urusan awak lah tu. Supaya apa? Sebab saya kerap kali baca Quran. Ado nanti awak, Pak, kalau diingek-ingek jo keluarga awak, anak awak, darah dagiang awak tu, Al-Quran mancuritoan dalam surah Ar-Ra'du ayat 25, ado nanti urang sekeluarga masuak sarugo sadonyo, Pak. Surah Ar-Ra'du ayat 24, 25. Caliaklah ko. Kini pertanyaan ambo ka jamaah nan datang ka Musajik Raudah ko, ingin ndak masuak laki bini, anak, cucu, minantu, masuak sarugo sadonyo? Ah, itu gunonyo ingek maingekan salat tu. Jan dipadia se anak ndak salat. Kalau lapeh tangguang jawab awak tu, Ustaz, keteknyo lah diaja dulu, lah disarang sekolah ka sinan mangaji sagalo. Ndak tangguang jawab awak lai. Iya kan? Kito ingekan, nyo darah dagiang awak. Bu, lapeh awak SD, taruih ka SMP, taruih SMA. Tu kalau jalur sekolah umum tu, taruih awak kuliah kok ka Unand, ka Bung Hatta. Lapeh awak SD IT, kemudian kito masuak pesantren, dari pesantren, kok indak awak kuliah di UIN, kok indak pai na ka Madinah, ka Mesir, ka Makkah. Ya kan? Setelah awak tamaik sekolah tu, ado ndak dosen guru besar manjamin awak dapek karajo? Jo ijazah nan lah pacik ko, sajak dari SD sampai perguruan tinggi, den jamin ang dapek karajo. Ndak ado doh, Pak. Atau apak sakik, ya kan? Barubek jo dokter spesialis. Karano sakik awak ko sakik dalam, sakik dalam ko kan banyak lah ko. Paru-paru, liver, ginjal, ya kan? Jantung. Ya kan? Ah, sudah awak barubek jo dokter ko. Jan lai ka manjamin awak sehat dokter ko, Bu. Awak datang barubek tu, nyo batanyo jo dokter ko ka awak lu, ndak tahu nyo awak nan sakik tu. Cubolah ibu pai baralek, pai barubek jo dokter, kalau duduak ibu tu, "Ah, sakik, Bu," cek. Andaknyo dokter tu kan tahu se nyo awak kain lah sakik mah. Ako nyo tanyo lu, anyo agiah ubek beko gak tigo resep tu, minum ma nak, aia putiah yo, cek. Sadang urang musajik se tahu aia putiah ko. Apak jo ibu nan dokter jan tasingguang lah jo ambo. Ah, jadi ilmu awak ko, ado ndak dokter nan bisa manjamin obat yang saya berikan ini obat paten? Iya kan? Saya jamin penyakit ibu sehat. Ado. Tapi kalau kita memelihara salat, Allah akan memelihara ekonomi kita. Allah akan memelihara jaminan hidup kita. Allah akan memelihara kita dari kesengsaraan. Iya kan? Kalau pelihara salat kita. Sabab sia nan ka manjamin tu urang nan Maha Kuasa, indak manusia lai. Allah. Kenapa Allah menjamin? Karena orang yang salat menegakkan agama. Karena salat itu tiang agama. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin. Salat itu tiang agama, siapa yang mendirikan salat, dia mendirikan agama. Atungkonyo jamin dek Allah sadonyo. Ya kan? Bahaya tidak salat yang kedua, alun narako lai doh. Alun narako lai, apo? Putuih hubungan awak jo Allah. Duo sajo di nikmat Allah nyo, kok nyo cabuik nan duo tu, ndak iduik awak lai. Ah, tu. Oksigen ciek, aia ciek. Nyo stop dek Allah nan duo tu, aia ciek, oksigen ciek, lai iduik awak? Ndak. Jadi, seluruh kebutuhan kita ini, siapa yang menyediakan? Allah. Awak diputuihan hubungan jo Allah tu. Padahal bukan untuak mampagadang Allah. Salat awak sadonyo batambah gadang Allah, ndak, dia tetap Allahu Akbar. Kapia awak sadonyo, nyo tatap Allahu Akbar. Nan baruntuang tu awak. Benarkah salat itu hubungan dengan Allah? Ah, kito simak kutiko Nabi Musa disuruah salat. "Ya Musa, fakhla' na'laika, bukalah sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, engkau sedang berada di tempat suci lembah Tuwa, maka tarompa, gasut, sipatu ndak buliah dibawa ka dalam." Ado ambo malatakan tadi tarompa ambo tu ado basi di lua tu, ah. Malatakan sinan. Ndak ambo bawa ka dalam ko tu. Memang ndak buliah dek Allah mambawa ka tampek suci. Sabab banyak nan tapijak dinyo. "Fastami' lima yuha," kecek Allah lai. Lah nyo bukak sipatunyo dek Nabi Musa, "Dengarkanlah yang saya sampaikan ini. Wa anakhtartuka, sabanyak ko urang siko Musa, engkau nan ambo piliah untuak jadi rasul ambo. Innani anallah, sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis salah li zikri, dirikan salat untuk mengingat saya." Jadi, salat itu menghubungkan makhluk dengan Khalik, menghubungkan hamba dengan Tuhannya, menghubungkan manusia dengan Allah. Kalau salat kito putuihan, pabilo kito mambaco iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Pabilo kito mambaco ihdinas siratal mustaqim? Kalau ndak salat, jolah apak agak-agak-i. Kutiko apak alun salat dulu. Pabilo apak baco? Nampak batul saing buntuik sataruih. Ya kan? Kalau kini judi online. Sehingga uang sekarang di Jakarta itu tidak ada di pedagang, banyak beredar di judi online. Sadangkan polisi wanita nan mambaka suaminyo tu, Pak, itu karano judi online. Ya kan? Lain baco, Pak, itu. Kalau indak, randah nan tene tu mah. Ya kan? Ha. Jadi, judi itu akan menghancurkan segalanya. Sendi-sendi kehidupan. Ah, wanita tadi kan dek talampau emosi tu, inyo polisi, laki polisi. Nyo balanggu laki ko, nyo panggang. Kalau kini manyasa ndak kiro-kiro? Kini dalam tansi tu mah, anak ketek-ketek. Iya kan? Nah, ini. Kalaulah tidak dimulai dengan judi, dan uang habis saja di ATM karena judi, ya kan? Mungkin istrinyo indak sarupo itu. Apokoh parentah malarang bajudi itu pamarintah sajo? Pamarintah menghancurkan minuman keras, menangkap kasino-kasino tempat perjudian. Itulah kini tu mah, Pak. Allah lah maingekkan dulu, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun." Bajudi, minuman kareh, menyembah berhala atau menyembelih korban untuk berhala, batanuang, mancilau-silau nasib ka urang pandai, itu sadonyo karajo setan, kecek Allah. Jauhkan dirimu. Nah, jadi kalau ado anak-anak muda kami nan salat bolong-bolong, nak, sudah kito mangaji tabligh akbar ko, iya kan, hijrahlah. Benar-benar salatlah, jangan bolong-bolong juga. Iya kan? Apak-apak nan lah satuo ambo ko, nan lah 50 tahun ka ateh, iya kan? Sudah apak salat Isya, ndak ado kegiatan awak wirid mode iko ko, kambang Al-Quran baco. Ampek barih, limo barih jadi. Nyo kadang-kadang mambaco tu kan tabik kantuak. Nah, lalok lai. A gunonyo awak capek lalok sudah mambaco Quran, pasti tasintak beko ko 3, satangah 4. Bisa ndak salat tahajud? Bisa. Mudah-mudahan seluruh jamaah yang salat, yang ngaji di Masjid Raudah ini sampai ke Raudah Masjid Nabawi di Madinah. Amin. Dan nanti sampai pulo ka Raudah di dalam sarugo nan sabananyo. Amin. Ya. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah doh, serius sadonyo. Semoga kita diberikan oleh Allah hidayah beliau. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.